Аслӑ экономика канашӗ умӗн Анатолий Аксаков ял ӗҫченӗн пурнӑҫӗпе кӑсӑкланса тӗрлӗ района ҫитсе килчӗ. Халӑхпа тӗл пулса ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсен ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗ. Вӑрнар районӗнчи Ҫӗньял Явӑшри Муратты хуҫалӑхра хӗлле те ӗҫ вӗрет. Кунта тӑрӑшакансем халӗ пӗлтӗр пухса кӗртнӗ ҫӗрулмине сутма хатӗрленеҫҫӗ. Илсе те складран. Ҫакӑнта сортировкӑпа суйлатпӑр, сеткӑлатпӑр, фура килсен фурӑсене тиесе яратпӑр. Миҫе сменӑпа ӗҫлетӗр, миҫе ҫын ӗҫлетӗр? Вуннӑ, вуннӑран ытлашши ӗҫлемен, 10 ҫын. Ӗҫлетпӗр 8-па 2-ччен. Хуҫалӑхри лару-тӑрупа паллашнӑ май Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ҫӗр ӗҫченне куллен канӑҫ паман ҫивӗч ыйтусене шута илчӗ. Хальхи вӑхӑтра хресчене уйрӑмах ҫулсем япӑх пулни чӑрмав кӳрет. Яла кӗрсе тухма йӗркеллӗ ҫул ҫукран кунта ҫӗрулми тиесе каякан машинсем те килесшӗнех мар. Проблемӑсем пур, пурне те ҫул кирлӗ, ҫулсем япӑх, проектсем те тунӑ, укҫи пур, ӗҫлемелле. Отиккӑвӑ ялӗнчи Фадеевсен фермер хуҫалӑхӗнче те ыйтусем ҫук мар. Выльӑх шутне ӳстерес тӗллевпе 2019-мӗш ҫултанпа вӗсем ялти малтан сысна ферми пулнӑ вырӑна аталантараҫҫӗ. Тахҫанах юхӑннӑ хуҫалӑха ҫӗклеме ҫӑмӑл мар. Ҫавах та мал ӗмӗтлӗ ҫемье ӗне шутне майпен ӳстерсех пырать. Паян хуҫалӑхра 180 пуҫа яхӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Ҫав вӑхӑтрах фермерсене патшалӑх паракан пулӑшу виҫи пуриншӗн те пӗр пек пулманни шухӑшлаттарать. Патшалӑх пӗр литр сӗт ҫине пӗчӗк фермерский хозяйствӑсене сахалрах субсидировани парать. Пысӑк хуҫалӑхсене вара 2-3 хут нумайрах параҫҫӗ. Ҫавӑн пирки те вара пӗчӗк хуҫалӑхсене, фермерский хозяйствӑсене ӗҫ укҫисем те тӳлеме сахалрах тухать. Аталанма та йывӑр. Аталанма та йывӑртарах. Пӗчӗк хозяйствӑсене техника илме те субсидисемпе йывӑртарах. Пысӑк хозяйствӑсен ҫак пулӑшӑва илме ҫӑмӑлтарах. Майӗсем нумайрах. Майӗсем те нумайрах. Чылайранпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенче те тӗрлӗрен йывӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусем тухсах тӑраҫҫӗ. Вӑрнарти типӗ сӗт кӑларакан завод та ертӳҫисен сӑмахӗпе халӑха куллен паха юр-варпа тивӗҫтерсе тӑрать. Вӑл шутра сӗт-ҫу, турӑх, хӑйма тата ытти те. Кунта халӗ халӑхран тата пӗчӗк фермер хуҫалӑхӗсенчен талӑкра вӑтамран 80 тонна сӗт йышӑнаҫҫӗ. Предприяти хӑйӗн выльӑх-чӗрлӗх комплексне уҫма ӗмӗтленет. Анчах та патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма налук парӑмӗсем пурри чарса тӑрать. Хуҫалӑх ҫулталӑкра 700 миллион тенкӗ таран укҫа ӗҫлесе илнӗ пулсан та таса тупӑш 14%-па кӑна танлашать. Ҫав вӑхӑтрах завод федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службипе ятарлӑ килӗшӳ тунӑ. Ҫавна май кунта кӗҫех ирӗкрен хӑтарнисене вӑхӑтлӑх тытмалли общежити хута каймалла. Анатолий Аксаков Август фирма ӗҫӗпе те паллашрӗ. Ӳсен-тӑрана хӳтӗлекен им-ҫампа кил хуҫалӑхра усӑ курмалли ытти хими хутӑшӗсем кӑларакан пӗрлешӳ ӗҫӗпе кунти пысӑк музей пӳлӗмӗсем паллаштараҫҫӗ. Тӗпрен ҫӗнелнӗ хуҫалӑхра ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ цех хута яма палӑртаҫҫӗ. Май пуррипе усӑ курса тӗрлӗ хутӑш туянма субсидисем те илесшӗн. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем республикӑн районсене паракан пулӑшӑвӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Вӑрнарсем патшалӑха сахал мар налук тӳлеҫҫӗ пулсан та хӑш-пӗр пӗчӗк тупӑшлӑ районсенчен самай сахалрах пулӑшу илнине калаҫҫӗ. Ку тата ытти ыйтусене ҫитес вӑхӑтра ҫӳллӗ шайра тепӗр хут пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.